Go na! Yes, at Mangrog. Nakasaganan, dagiti aga tukar, dagiti rondalya, dapat ang burero, talagang pack up, dati at naganan, dati music tata, iti panagkasangay, iti surat iti lawag, iti sango, dati flower arrangement na kita 60, iti nakasurat, kaya at ito ba ni Lawag Mayor Michael Kion sa Mangrugin, Idol Bernardo ito programa. Kompleto, at ito pinakabag iti BFP, BGMP, kasama iti empleyado iti Lawag City Hall, Ken, of course, iti biyang iti Lawag City PNP, na mga idolo iti ito'y rattling ceremony. So iti agdama, iti balon sa ta, na nakagawin iti sangwanan dati monumento ni Dr. Rizal, kaya nadanto ba iti Mayan Bail, datang monumento iti Saturday, iti Lawag City. So, dito yun, Idol Bernard, iti panangrugi, iti celebration, agdama iti membro sanggunyang panlonsod, pastamatan iti empleyado, iti Lawag City also. Officially, mangrugi, iti programa, iti Saturday, pabayan iti panagkanta, iti Samawing Singers, manipod iti Ilocos National High School, and of course, iti dumapay nga red sector ng paay, iti panagrarag, iti reto yung Gontaway. At dapat iti dumapay nga sekta, nga makiantingay, iti at dapat iti dumapas administration, iti department heads, nga matandar ka ito 60 years nga panakayanak iti Lawag City, nga iti agdamag sa Blaran, iti empleyado, iti Lawag City Hall. Ito palang update, iti Lawag City Hall, Idol Benny Salibio, Tatak, Aramen.